Bekkunore ju ju, hone hoibar gai gai flight-ot journey gojje comment guriba. Mui ole hono bar gai gai flight-ot journey no gorong. Jedok bar nahi mui jeyong flight-ot, sedok bar mo jamibo mo loge elo. But e polabo mui gai gai experience gorongor, gai gai journey gorongor, mo puboyo mo loge age, te do sigon. To ami ekko agede olode ISBT Guwahati, Guwahati to Agartala ami jebonge. To ami lumilonggoi airport, airport-ot jeinei mui bathroom jeyong, mo pubottun bile aga ejer, to tare toilet-ot nejeyong, toilet-ot nejeinei mui anaganot mirror-anot ekka video banangor, hitte milegune sangadik mirror gom pan senotte. To ibe olode Omni Chakma and mo pije pobo, mo pije dayo mo loge Tripura jadon, tarayo Tripura Sabrum tande, but tara flight-tan judo, mo flight-tan judo, senotte tara judo guri jebak, mui judo guri jem, hintu ami jiyede ek somare, but flight-tani judo judo, to airport-ot jeinei ami bag oye, jedokkon nahi ami ek loge elong, hakkon bereye, indi undi bereye, airport-tan ekka explore gocche seye, hitte ami benne jadilum megoi, senotte amar time pass nor. To ami indi indi, indi indi berelong, mo pobo do sangadik mane bara hombi ai mui, ama Chakma horande ole bara dustami gore. To te indi undi gore, indi undi gore, ta loge muiyo indi undi, indi undi jei pang. To bag sek bag ami iye gocche, bana ami ekkuno hali hali agi obo. To ekkuno olode mo pijedi tara jagat jeyon, mui ejjong mo jagat. To ekkuno ecche de olode mo pubore jemba haba. To mo pubore pije goronge hi hebe, te hoide donut hebo. To ei donut bo sade sigon, hintu daman olode bej. Ei donut bo hodok hobor po? 300 tenga. Airport-ot asole samanani bohut dam dam ragan, hitte tarayo mane tax di pan obode hombi ai mui, senotte jinissani sangadik dam dam. So ei donut bo 300 tenga hole heye pire gore, mo ole hissu no hang, bana mo pubore habeyong. To mui ekko guri hinnong olode juice, ei juice-o so sade sigon, hintu ei juice-o daman olode 150 tenga. Bare hodok obo hobor no pang, mui ei juice-o hono bar no hang, first time mui airport-ot heyong, mo poboyo hebo hebo hor, senette hini dong. Mo pobotto udette jor sangadik gurine. Ba, puro heyegan gorom aguno dokke oye, to mui tareyo ekka ekka se pangor, indi muiyo ekka ekka care guri pang, to gai gai jangor bekkani mor sa pore hokke flight-an ebo hokke hi. So finally ama flight-an ecche, to ami jebong ikkunu. Bare nigiline sangadik gorom, puro ranga hala mu oye, tige thakke, tige thakke. To mo pubottun do jor uder, ranga hala mu oye, teyo ekkere monan hala oye obo. Finally ami flight-o ugure udilloi. So first time flight gai gai journey experience gurilung. Life-ot bekkani siga pore, hitte ama loge bekkune mane ek loge thebakke noi. Jidu pai mane gai gaio ja pore, ikkunu do mui ma oyong, pubotte indi undi, indi undi ja puribo, mo jameibo chutti pebo no hebo thik nei, senotte bekkani siga pore mile jinghani, milegunor bekkani siga pore jatte nije iye guri paron, nijo nije iye guri paron. Obo ami flight-ot bujilong, picchendi elakke Chakma ek family, tarayo Agartala jadon gurinei hodon de ai, Chakma hodani mui bujjong. To obo, bekkunore bye bye, gom pele like guriba, comment guriba, share guriba, aro nuo video loi ekko milebong. Bana mui gai gai experience share gurilunge toma sidu.